السلام عليكم ومرحبا بكم. رانا لهنا مازلنا مع la visite تاع la visite guidée تاع l'usine Iris. دوكا d'après هذا le guide تاعنا قالنا بلي دوكا راح نشوفو le produit fini راح يخرج هنايا، donc on va donc نستناو. Vous voyez le transport des pneus automatiquement on a un robot. Donc, chaque pneu a une distance, une vitesse, et c'est Voilà, ramenez les réglé pneus, par d'ailleurs. un système automatisé. On n'a pas droit à l'erreur. Et aussi la déclinaison et tout l'acheminement. خويا عبد الرزاق، هادي في l'usine تاع Iris وين يخدموا les pneus. En avant, s'il vous plaît, messieurs. Messieurs, dames, en avant. Au-dessous des presses, il y a une cavité, voilà, une tranchée, et 5 mètres de profondeur, et c'est l'acheminement de la vapeur de l'air comprimé. Donc, on ne voit pas, mais c'est une section souterraine. Pour un rappel اللي جاونا دوكا في ال live هذا، هادي c'est une visite guidée تاع l'usine Iris اللي assurer la fabrication des pneus هنا en Algérie وجاي في سطيف، في la zone industrielle تاع سطيف. Voilà, donc هذه هي la chaîne تاع les produits finis. هنا يخرجوا les pneus fabriqués، la fabrication تاعهم، la fabrication تاعهم. ماشي كيف كيف. زعما دوك علاش ما بقاش المعرفة. هاد l'usine اللي جاي هنايا في سطيف يدير la fabrication تاع les pneus 100% algériens. Donc les recettes هادوما تاع الكاويتشو اللي راكم تشوفوا فيه، كلش يديروه هنايا في en Algérie. عندهم un laboratoire اللي يدير la conception تاع هادوما les pneus، يدير les tests، ils font tout، يديروا كلش. كان في ال moule تاعو بعد le four باش يخرج bon. هنايا كان في ال four تاعو، كان في le moule هنايا. Le pneu. De là يخرج يعطينا le pneu fini. D'accord، عاد يخرج سخون تما. كيما قال لكم le responsable، هنايا كان في ال moule تاعو ولا هذا راه يخرج. Deuxième plateforme, deuxième plateforme. Donc après هاد la production راح يروحو باش يجوزو على un test de conformité باش من بعد يبعثوه les clients. كيما راكم تشوفوا، لحقنا la fin تاع la visite تاعنا. J'espère تكون عجبتكم وقعدوا معنا في des prochaines. السلام عليكم، رانا ولينا معكم في un autre live وين رانا نشوفوا l'inspection visuelle ولا le contrôle qualité اللي هضرنا عليه في. كيما راكم تشوفوا، راهو يفيريفي est-ce qu'il est conforme، ما فيه حتى défaut. هادي c'est une inspection visuelle. Après يروح un autre processus de vérification اللي يكون totalement ولا complètement automatisé. خويا محمد، رانا في l'usine تاع ايريس وين يديروا la fabrication des pneus. Pour un rappel، هذا c'est le processus de l'inspection visuelle، le contrôle qualité. Envoyé récupéré par spécialiste. اه، numérique هذا اللي يديرهم في l'électrique. هذا هذاك الشيء عاود ال parcours تاعنا، ال système voilà، lecteur تاع code à barres راه في ال débit خلاص. ما عندناش les informations تاعو وين تجي directement. هاو جا ال pneu direct. هذا يقول بلي ما عندناش les informations عند ال pneu هذا. في ال code barres هذا. في ال code barres هذاك presque لا، puisque c'est des fois يطيح عليه la poussière ou bien ما يتقراش la code barres، mais ensuite يجي pneu يجي مليح، يعاود ال stockage. هذا stockage avant، après، هذا avant test، وكاين test، après test، stockage. La sélection est faite par un robot. Automatisé. Donc, premièrement, on va stocker dans un liquide homogène. Après, on divise sur les machines de test. Donc, on introduit des limites. Après, intervention. Il n'y a pas d'intervention pour l'opérateur. Tout se fait automatiquement. Le pneu qui est en norme dépasse. Pour un rappel خاوتي، رانا في l'usine تاع Iris وين يديروا la production des pneus، ورانا وين ياسوريو le contrôle qualité تاع les pneus قبل ما يبعثوهم عند le consommateur، donc باش يفيريفيو بلي كامل les pneus اللي خرجوا conformes. محمد دوي سياوهم داروهم même في des véhicules ومشاو بهم à peu près واحد 3 mois هكذاك. كاين des photos تلقاوهم العشيه في ال site تاعنا ان شاء الله. Encore. Donc كيما راكم تشوفوا هنا، هذا c'est un contrôle automatisé. هنا l'étiquette ياك في ال pneu فيه 15 détails تاع فيه ال code barre. هادو sont conformes يقدروا Automatiquement. نعم، هادوك اللي ماشي conformes. يخرجوا هنا. Conforme هذا ويتحكم فيه. Automatique يا. Iris هادو يحيى. La dernière étape de production de pneus Iris en Algérie. Premier pneu produit à 100% en Algérie.